Oh, hey! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is October 9, 2025. 10-6 ba doon? 7:29. Oo, kunahin kita yan na didi. Adi kita yan na didi. Kunahin kita. Adi kita yan na didi. Saint Vicente de Ferrer de Tanawan. Ang barangay Can Ramos, Tanawan Leyte. Oo, ini nagsaselebrar itong era ika-20. Oo, ika-20. Oo, 20 ha. May da Espanya Boulevard. May da buhay na Sapa, San Juan. May da San Fernando. May da Rizal. May da Laguna. Ini ano, mga kapilya ini. Ang San Vicente Ferrer. Oo, may da Bulacan. May da Nueva Ecija. At tira nananago, nagkalaka tira. Oh, so amoy yung kapilya itong didilawat hamay barangay Can Ramos ang San Vicente Ferrer. Oh, sarado pa. Oh, amoy yung aton siyahan niya na niya kapilya nga aton gimbisita. Nakadamo na kita yung masingan ni, di ba? Oh, so yan na amo na di kita masabot yung 7 or 8. Itaton masisingad tuan kit aton latinin rumbo tisugad agyan naton iton lapay. Oo ha. Okay, mapud ka mo tapod lanay. Oo, kataliwan adi na kita yan na hitong kapilya hiton lapay. Amo na aton ika duha nga aton naging bibisita hiniin paggisumpay hanaton paglinibot-libot ang mga buro barangay kabahin itong pagsalinurog yan ang bulan han sinisering nga rosary month. Oo, ini ikaduha ini nga bahin. Oo, San Isidro. Oo, San Roque ni ada San Roque. Oo, San Roque ini San Roque ito niya din ni patrono ngan may nunumduman ano nga ini aton la baga karyagon pagbisita han mga buro barangay dinhi aton dapit. Oo, itaton niya na sunod siyempre amanluran keno iton pago matisugad sumalalatangan naton it pago keno iton hiya nga pago adila diton hiya didi nga rumbay ang kanantikan kita hamay malagi kay ito or maribi nga kaagi. So malat ang kita itong dida. Hawring nga panahon makikita niyo kung pati ano natin itong mamajikon at mamajikon. Oo, temprano kita yan ng adlaw kaya no may da natin sisingadtuan. Oo man, ali na kita yan nadapit hamay amanluran nga kapilya. Di kita maram baga nangalimot kita ano kung saan no adtong patron. Oo ha, pero may datatong mga kopya. Honor niyan masasayod kita. Amoy ni Our Lady of the Assumption anyo. O Our Lady of the Assumption itira din ni patrona amay amanluran. O niyan masasayod ka mo kung sanot patron hiton ha. Amoy ni nakapira naghihapon kita masingan hi. Oo. Nakaturo temprano kita kay may datat ibang alakat. O baga makasing nakitong personal ginkat ko ang ginkat ko kanina kay makore na. Ginkat ko la. Tala. Actually may din naton baga nahiagyan ano. May din naton baga maagyan yung mga usahay gud man ano, mga sityo. Bagay rayo ay ito nati kang dideton katungdanan. So ini amoy nin aton ikatulo. Kensyahan amo ana Can Ramos ikaduha an lapay ini amanluran. Itsunod hinin narumbo naton amay linaw. Oo, yan na ali na kita dito barangay Linaw an ika-upat naton ini nga kapilya an atong pagalin susunod ang paglibot ang mga kapilya din aton dapit. Oo, Mayo 6 din ito na kapiestahan hiton Linaw amanluran Mayo 2. Oo, halapay Mayo 19. Oo, Can Ramos alam na Agosto 14 tira din ni patrono amohi Senyor Nazareno
nakapira naghihapon kita din oo masingan nito ni barangay din niya barangay Linaw. Oo sunod yan at atong laturumbuhon matalabok na kita ang tigad to dapit tulong nga barangay taton tatalabukan dalaktawan naton iton kalsadahay kay ba ito niya nga aton pagalin susunuron. Oo so yan anaton ika-5 nga kapilya amoy ni ang barangay Kugon. Oo Nuestra Señora de ano ba yun nga Salvacion? Oo so amoy yan ito naton ika-5 o pamatikot aton yan na mahihimo nga maagian nga mga barangay in 8 mahimo ninya na nga 8 kay taton rurumbuhon ang tikad to dapit didto matalabok kita kalsadahay. O so aminin iton ika-5 naton ika-5 nga kapilya nga aton nasinganhian. Okay oo sige ini kalsadahay ngayon ini so, oo mamay kala so amo na din liwat sorry bali ngayon nalilipat kita na itong mga barangay amulat ngayon ini itong kanang kalsadahay o amo ini itong kapilya itong kalsadahay itaad itong sa ngayon amoan bangon oo ano daw basta oo sige la o di kita ngayon makakasulod nga dituhan may maghulod. Oo so ini kapilyanin hiton Senior San Roque Barangay Kalsadahay. O mamay kalahiton nangyani kita yan kalsadahay amoy niton kapilya kalsadahay hiton kalsadahay kapilya hiton kalsadahay Senior San Roque. So itong patron hiton didiyan kalsadahay kita ang tataramdan okay may natin din mga taramdan amo ito nga maaram ito nyo mga patron saan pang patron yan 21 May 21 tumusay tira din ni kuan oo amo na kalsadahay at ato ngayon dito nalilipat kita bangon so bali amot aton ika-7 oo gido sumaka po kita makatortimpra na kita yan okay man anak paghunahin din tungod kay ani gud man ang ligid ang kalsada naton sukod makitan nga timo ng barangay kalsadahay anak hunahunay ni kanang barangay ni kalsadahay nalilipat kalaton nyo indin barangay bangon indin budoy oo Mayo noy bit fiesta Mayo noy bit fiesta. Oo. Ang patrono ano pa to? Hinoan Santos nga patrono. Di nanihingal limot gya pero pareha sa imoton niya. An kuan St. Joseph Holy Family kaya matatot altar amada mapinga kuan so na nga ni naghihapon kita din yun nga ira kapilya barangay bangon nalilipat kalaton nyo oo andito ngayon ato nga itong kalsadahay so amoy na niya aton ika-7 nga barangay nga aton na bisita aton rurumbo ang paglibot-libot kung makasumpay gihapon pakiduyog naton hanan ni lamaya tanan pagsalin orog haton guti nga pamaagi rosary month o temprano kita yan kay may na natong personal nga lakat nakadi kita
Takloban ano pa man inin salamat iton iyo baga pakikiyupod-upod gya pa kung bisan baga diri ka mo na follow, di ka mo na subscribe, at least nagkikita ka mo. Oo ha, again sugaron talanay haligot lain ni. This has been your friend from another stars. Sige hindi may barangay bangon Tanawan Leyte. Ako ay magpapabilin laghihap nga mayukbo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa. Chup chup. Okay. Mapataklo ba na ni Budoy ha? Okay.